Sígi mar a heile tá sé bhíhar se a bróáda ag fannachlam. Jenny mé má dhíhil gan na spéclaí ach beidir go maior an bhíle choram a chuirde úsle tá 1000 fáilte rómh go Árais an tUachtarán. Agus Jenny mé má dhíhil cant go ní rá scioppa cos tá sagam go bhfuil muid go léir ag fólam agus chuid acu a gibh just cúpla seachtain ag fólam agus chuid acu a gibh níos fuide. So Jenny mé má dhíhil. So tréisling liv as an dua a chuirsibh ar a féin taistil ó cuiile cuid den tír teachtain seo inniu. Tá sagam ní rah sé éasca tar éis ihe có ghuífar có floch ach tá sibh an seo agus rinne sibh iireacht olmhór agus tá fí áthas adam mar uachtarán na hÉireann sibh a áiltiú hí Ciorcal Comhrá agus síimsíochta an Árais mar chuid de ceiliúradh Seachtain na Gaeilge sé. Agus tó bhfuil búla bus tiltte agus. Tug a cuara da bhíl ó Ciorcal Comhrá ó cheantar éagsúla ar fud na tíre a bheithí láthair ag an ócáid seo inniu. Agus hapi sibse an deis a cháirde teachtain seo ó cuiile cearn den tír ó thua agus ó heas a nár agus in níor. Rinne sibh sin mar go dtigann sibh ó bheith páirteach i bhfuair Ciorcal Comhrá féin chu táhachtach is atá sé a bheith ag labhairt, ag fólam agus ag clustáil na Gaeilge i ggóilúdar cardúil fáilteach. Tuigim sé go maith ó ma haithí héin ná na dúthláin a bhaineann le fólam agus fiabhsú na teangan. Ach tuigim freisin na scitimíní agus tá colcathair agam an sin agus is maith le hí an focail sin agus tá deacracht agam sa únú. Agus an sásamh anamach agus chrí a hagan as chur le do chuid líochta. Is ceol í an Gaeilge do mo chuid clúsa. Ceol a chuirn star agus síl ar sinseir in núil. Ceol a hefrion mo híl cuiile lá beo ó hui mé i mon a fólama a ríis. Thug mé gealúint ar láma in Sealbhia, mar uachtarán na hÉireann, go ndéanhann mo cheacht níhil an Gaeilge a chur chun cinn, ní amháin an seo san Árais ach ag cuiile ócáid a rastalíam Jenny mé sin a cháirde faoi mar atá sibse ag déanamh ar fud na tíre agus teanga álann na Gael á úsáid go blasta, go bródúil agus gan nára, gan é nára tá sé sin thar a bheith táhachtach. Tá na síalta cara, tá sé fúine inis cinntiú go dtugtar deis dómh siúd ar bhínló an teanga a ólam, an teanga a ósú nó chur le na cuid líochta. Bímis fáilteach a cháirde, tugamis misneach agus muinín do céile agus ligamis don Gaeilge bláthú. Tá mise ag tnú go mór le síimsíocht an tróna inis, banig í solt agus tarfa as an tróna agus 1000 buchas a ríis as a bheith an seo i mo chóilúdar is privilege olmhór agus tá mo iarden tréachta ag fálam na Gaeilge agus bhhaitlam mo bhuichas a churanú don iarden do Brenda i Protocol, do Rachel i ma offic agus do Bevan agus do Colma. Gan iad ní bheith an tróna seo ar siúl. As dócha ní bhaid siad có tuirseach sin an bhblin seo thugan, mar lenaí siad a rá ag fálam na Gaeilge. 1000 buchas díobh go leir.